Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Boro boro murubbi hozorot ókkol gom asó buli acá mot gorómor. Muiyó de así gom asóm. Zeéntu Harun báiye Daktor Zubair buli hoór nam fúnidde eriya. Íbar hotát mazé añárar eçe hodún añárar baf ókkole atikká ham horon no tákile gudá adar mazé hodún mas saite zaito de. Eçe atikká dhoóñr mikká uggúa kural mas faa, noóile fañs sóijja, só sóijja uggúa kural mas faa. Bosóror só masor mazé noóile dui tin mottá faa de eriya bosóror mazé. Bodda mikká uggúa kural mas faa. Héçe bútore bát háibolla bóci asór mazé fua uggúa fúlai zagói de. Maatui de hánna háiyum, kural masór hánna bodda hánna óile hánna háiyum, na háiyum. Maatui de na háiyum añí. Tui hágoi, tui hágoi. Eé hoó hoiyére fua uggúa fúlaiyaré edikká boi táki de. Ítare ítar mon mozin hánna bodda gán no de de tolla fúlaiyaré boi táki de. Te ya maa bafe honó goittá de asé nisi usi loiyaré ítare honó goittá bát hábar. Nizor feçor hoi hísabe hoçé félai di faribó né. Te ya yó Daktor Zubair hoódde íba oñloré engori ebbere thír gorí félaiye. Añí seddún noóile no daiyum, añáre seddún diya foribó. Añára no, íba hoódde añí, añáre seddún diya foribó hoódde. Ze honó ekká de hotábattar mazé añára hoó, añára hoilé manúic beggún manúic goillói. Íba de añáre diya foribó hoódde, mani íba añí nize dhoóñr en hoódde eriya. Añár maincóre beggúnoré diya foribó hoitó saádde. Ze honó ekká hotár mazé añára hoilé beggún añára fúañrattí beggún goillíya. Añáre seddún diya foribó hoódde yián, añár manúic só, añáre só beggúnoré seddún diya foribó hoódde. Añáre seddún diya foribó hámaka oñloré ebbere doro gorí félaiye hoódde. Ó Rohingyar bacinda murubbi ókkol, Arkanor mazé foidaic óiye de murubbi ókkol, Arkanor mazé foidaic óiye de morot fuain zedún asó edún. Onorá acá goró néki seddún hoóde híba? Acá goró néki? Añára Arkanor mazé jenosaid óiye de beci deri ór. Thaime thaime fálana boro aiyér, thaime thaime dosana boro aiyér, thaime thaime de asé fálana boro aiyér. Hoto dhoilla tarík ókkol giyé goi, hoto dhoilla seddún ókkol giyé goi. Hoto dhoilla de asé acá borosa ókkol giyé goi, hoto dhoilla de asé endilla bodda bodda boro boro tarík ókkol loiyaré de asé hoto bosór foijjonto giyé de yiánor mazé añáráttu, yiánottú ibilik hásil gorí no faridde né. Seddunor babote, duniyar kut kasarir babote añára hoddúr modot faiyum de, hoddúr loti añára gorí fariyum de, yián néki aijjó Rohingyar bacinda báiyainottú aijjó de asé córilot mazé héndilla hóufot mazé loon no foón néki? Duniyar kut kasarettú hoddúr loti faiyum de añára seddún. Aijjó monot no fore de né onoráttu. Añár kéyalot mazé añáttu eddúr baiccé de, duniyar kut kasarettú aiyóre honó foitte ói ói Rohingyara de asé beci zulum goijjé, ítara de asé beci zulumot asé, beci ferecan laiggé, mottú beci ferecan laiggé, beci zahári bari ferecan laiggé, ítarar beci hosúri, ítara de asé beci zulumkar ókkol. Hotá eddúr be faiba de. Hé, endilla Daktor Zubair tarár dóil maincé hoóbo de giyó, mare fálana tará hoóde, beci hoóde afsús goijjé añárálla, beca beci cúkuriya, eddúr be táibo de. Duniyar kut kasarettú asól yián be faiba duwa. Yián be añí acá gorí duwa. Añára Rohingyar torfóttu freedom fighter muçíyaré de asé Arkanor mazé juddó jahad goillé honó foitte añáráre de asé terrorist no tháraibó de, eddúr be faiyum de yián be acá, añáráttu yián be lager de bana. Añárar hóre hosúri no aiyé fán Arkanor mazé juddó jahad goríle, añárar fore kenék gorí hosúri no uçé fán, añárar de asé honó ekkán daitto no uçé fán, duniyar kut kasari de asé añáráre kobul hái lo fán, añárar defailla de asé, añára Arkanor mazé, añárar zobinolla añára de asé juddó jahad gorídde yíanor mazé kobul hái loibó de. Yíanor mazé oke, eddúr faile uddá attani Allah assan lot fai hén, eddúr bó faiba de, eddúr dó fane biccác nái. Tók de céc zunor baabute. Iín aiccé doddin duré félo aró. Céc zur hoóde yíanor mazé yían boóut duré yían. Añáráttu ze honó dinor mazé ettefak óiyaré añára zudi Arkanor mazé juddó jahad gorídde yíanor mazé Allar hañsé át tuli lak lak cúkuriya goríba de honnán ke bana añáráre honó Rohingya itará beci hóraf manúic yían no hoibólla bana yían cúkuriya yían fone só bana. Céc zunor hotá bad de félo. Añár córilor mazé yían kobul háile de añára ze honó din koum beggúlun essúlluko taiyaré añára de asé Mog Bormáre fiçile, hétunot mazé hotán fone só toóna bana, hotá uáno. Añáráre hóraf parti no hoó din, añára de asé hóraf koum no hoó budi yían. Bana héddur fane só, bana héddur yían faiba no só, Allar hañsé dua goró hé. Céc zunor hotá bad de félo. Añáráre zudi ze honó din enile ettefak óiyaré Arkanor mazé juddó jahad goillé, ekkiní gorí duniyaiye kobul háile bolla bana hían fone só. Hían uddá no faiba fán lagedde. Céc zunor hotá bad de félo. Kiyór céc zun eçé? Aiyaré assút goríbo baade fólana dosana goríyaré de asé. Beca beci ferecan ókkol daháibo, hañdibo, dóribo baade eddúror mazé, eddúr be céc ói giyé. Aiccé giyé, fúrai giyé. Ó duniyar kuttá sarir mazé, endilla mazé, tura mura eçé aiyér, dokumen ekkán faiyé, baade de asé duniyar kuttá sarir mazé, ói, Rohingya de asé, itará beci zulumor tola asé de, yían ekkán tórai fare no só bana. Ze honó din 15 bosór baade yó, añárar koum de asé, ettefakot aiyére ze honó din hoijja toijja goillé, ói hítara de asé, hítara decólla hoijja gorédde, tarár decót tará loggúi. E bana e hotá hán hoile hén hotá hán fone só bana tuáñra. Héddurulla acá gorí fare no só. Tók de céc zun, bote ó bal zun. Duniyar kut kasari de asé, racin de diyan cúkuriya goró. Mana mana bát háiyaré de asé, añárar nizor decólla defai no gorídde yían de asé beci gollot. Yíanor mazé baba sinta goró. Nizor koumor bútottu fidam faidam uçíbolla yíanolla foóila cúrur mazé, foóila cúrur mazé tuáñra yíanolla báfa sinta goró, ek lomboror mazé. Nizor koumor bútottu keéngorí fidam faidam tuliyum. Nizor hóufor mazé yíanor mazé ek lomboror mazé do. Céc zun hoóde yían de asé, dilottú dúida félai dógoi. Faiba tura mura faiba de yían. Héen ekkíni gorí tom goró. Bana añáráre de asé koum, baár dece de asé kobul háilo diyan, añáráre jenerecon hoiyé diyan. Ya de hoódde né ni, Abu Majide hoódde né ni, agu hotá no dehór, Abu Majide hoóde, saiyó Rohingya koum añáráre hoóde terrorist hoibo fólana tara, dosana tara. Ín agu hotá hoódde kiyólla? Agu hotá óile no hoón sa, añáráre hoóde terrorist hoibo, añára hoóde nizor decólla nize juddó jahad goillé añáráre hoóde terrorist tóraibó. Duniyar kut kasari hoódde. Añára loi ki ar no terrorist tórai, añára zindigi bór defai gorim añárar decólla añára. Añáráre hoóde terrorist hoito. E bana yían no hoibólla tuáñra duniyar kut kasari Allar hañsé Allar át tuli dua goró. Yián aijjó tuáñrar córilor mazé biccác no aiyé né. Añárar siyasotdar ókkol beci gollotot mazé, beci gollotot. Honó uggúa siyasotdar, honó uggúa lidare no hoilé de freedom fighter babote honó hotá nái. Zibon bór, zibon bór tor hotá guccí lota cíyor. Foriyar háñcot táibo de freedom fighteror hotá no hobi de no. Tui bolot óiye de yián buzí lo mone mone. Bor bolot óiye de yián buzí lo. Nizor freedom fighter, nizor defai, nizottú nize no goródde yiánor mazé tui zodi besana no goródde óile, foriyar háñcot táiyore de foriyar boddore foriyaye dibo. Ói kela faikké. Añáráre freedom fighter dibo, añáráre de asé céc zun dibo. Há? Yíanor fóus do añáráre, ama kela faikké. Beci coromor hotá ya. Oñlore dóra goro gori gori de asé, añáráttu de asé. Kural masor hánda bagaban magidde, añáráre diya foribó. Í haré hoddin, nizottú nize corom aiyé sa. Sorkaror hoódde hoór, aró hoódde aró fóus diya foribó, fóus idor hossá hone dibo? Há? Beçi loiyaré gúm zaibo, fóuse zaiyaré, toré zaiyaré bisar goitté zaibo niki? Tui beçi loi gúm zaibi raitta? Baade yonor fóuse aiyaré, "Ei, tui ite gúm zadde héçe, tui ite dalaká maitte giyós." Híyan ekká de tor bisare hoó né ki yián? Tui beçir loi gúm zor, ar zone dala maitte aiccé, bade iyonor fousa aiyóre tar dala ká maijjós. Yián hoiyóre tor bisar báñgi dibo de. Héndilla niki tor añçiya? Hon decót táikka sin. Nizor defai nizottú gora foribó. Tor fuainde tore no sónile tore hone sónibo? Ar zonor fuainde ere sónito hoódde tui, begairot ókkol.